YouTube ni about o Instagram, Twitter, Facebook, WhatsApp abo hai link bomo hai khe chwng mane rwnai about o. Aboni bagwi tini ni video hwnkhe kwtal kwtal baksa YouTuber rok hwnkhe aro rwnani se rwngya wngwi tongo. Hwnkhe aboni bagwi o video naikha hwnkhe norok swrwngwi mannani hwnwi nai ang o video ma swnamkha. Tamni khe takhuk khoroksa no comment bo khlaikha. Aboni bagwi bini bo jahate solution wngnai tei norokni bo abo mo video nainai norok bo solution wngnai. Hwnkhe naidi ang o jaga o links hinwi rok nukha na oro about o phaimani yagulo hwnkhe Instagram, Twitter, WhatsApp hinwi ang o jaga tonwi rikha. Hwnkhe omo hai ani ahai je swlamnani bagwi tabuk tamo khlainai, tabuk puila swkang nini a YouTube channel no nwng kaisa Chrome browser ma je kunu Google twi thangwi nwng a nini YouTube no open ba login ma khlainai. Naidi o jaga o. Yang thangwi ani SK Tech hinwi jeta ang khulukmani oro thangnai. Thangmani yagulo hwnkhe obono nwng desktop mode o ripaidi. Desktop mode o ripaikha hwnkhe YouTube o nwng samung khaina bagwi mane kwlai wngnai. Aboni bagwi desktop mode o rwi painani nango. Hwnkhe aboni yagulo hwnkhe obono zoom khaidi, zoom khaimani yagulo hwnkhe your channel o click khaidi. Your channel o click khaimani yagulo hwnkhe norok o jaga nukha na jeta customize channel hinwi. Hwnkhe a customize channel o click khaidi. Hwnkhe aboni yagulo khe naidi o jaga o norok nugwi mankha na customize channel, channel customization no norok nugwi mankha na o jaga o naidi. Hwnkhe o jaga o tam tam tong hwnkhe chini oro bo jeta branding tongo tei basic info tongo. Hwnkhe chwng a about o phunukna bagwi hwnkhe basic info ma thangnai. Basic info phaikha hwnkha khe o jaga o description swinai bo tongo. O jaga channel ni nini URL nwng copy khaina copy khaimano. Hwnkhe links o chwng thanai. Chini jeta important a topic hwnkhe chwng links o phainai. Links o phaimani yagulo hwnkhe ang o jaga puila chwng tam rwnai. Puila swkang o jaga chwng Instagram no chwng rwnai. Hwnkhe Instagram no obo hai khe rwmani yagulo hwnkhe Instagram ni jeta URL no chwng o jaga ma rwnai. Hwnkhe aboni bagwi khe tamo ma khainai ang jeta note je swi tonimani a jaga thangnai. Thangmani yagulo hwnkhe naidi je Instagram ni ang ani link o thangwi norokno phunukgano jeta ang joto video no obo hai khe tlango. Hwnkhe ang obono copy khainai, copy khaimani yagulo tamo khainai o jaga link o phai chwng obono paste khlai rwnai, obo hai khe paste khlai rwnai do. Hwnkhe tei kaisa add link khaidi, add link khaimani yagulo hwnkhe tamo khainai chwng o jaga o Facebook o jaga swinai, Facebook page. Hwnkhe aboni yagulo hwnkhe Facebook ni jeta URL no nwng man hagonai. Hwnkhe Facebook ni URL nahana bagwi je nwng Facebook ni je nahamani a link no copy khai tonmani ano to thangwi nwng obo hai khe ang je khaima hai khe copy ma khainai. Hwnkhe baksa baksa borok rok mane Facebook ni jeta link no copy khaya wngwi tongho, aborokno bo ang last o phunugwi rinai, bobo hai khe chwng link copy khainai. Omo hai khaibai kha ble. Hwnkhe o jaga khe WhatsApp khainai do. WhatsApp ni jeta link tuna bagwi, hwnkhe tabuk tamo khainai WhatsApp ni link nahana bagwi note o phaigonai. Note o phaimani yagulo hwnkhe o jaga naidi do. Norokno kebo obo hai khe phunuk riglak, oro o https://wa.me, aboni yagulo slash tei 91 diwi nini mobile number swi ridi. Jemon ang swima hai khe. Aboni yagulo mono copy khainai. Copy khaimani yagulo hwnkhe tamo khainai. Oro phaigonai phaiwi o jaga o nini a WhatsApp no o jaga paste khlai ridi. Paste khai rimani yagulo hwnkhe tamo khainai, iko yango nok nukha na saka o, o jaga o publish hinwi nok nukha na. A publish o click khlai ridi. Click hwnkhe no yang naidi change publish wngwi thaka. Hwnkhe go to channel o chwng thanai. Hwnkhe no chwng go to channel o phaikha ble, phaikha hwnkha khe no yango chwng about o thanai, about o. Hwnkhe about o click khaidi, iko. Ang logi logi no je wngkha link no add khai rikha, a link o jaga norok nugwi mankha na. Instagram, Facebook page, hwnkhe tei WhatsApp. Hwnkhe nwng bo obo hai kheno nini channel o about o thangwi mane naimano tei about o tongmung rwna hwnkhe abo hai khe add ma khainai. Hwnkhe norokno ang teisa haino hai habwi bo phunukgano jeta ani SK Tech je channel tongmani a jaga thangwi nai norokno phunuknai, oro thangwi nai your channel o thangdi. Thangmani yagulo about o phaidi, about o phaimani yagulo iko jeta link tabuk logi logi ang add khaimani iko o jaga nukjakha. Iko o jaga tongmano chwng tabuk romdi Facebook page o hapna hwnkhe Facebook page o thangwi iko o jaga thangwi a je borokni a je Facebook je link o jaga add khaijak a jaga thangwi sakani jemon iko ani Kokborok Hindi Tech Entertainment jeta ani Facebook page. Nukha, hwnkhe norok bo bahai kheno khlaidi. Hwnkhe yagulo hwnkhe nokno ang tabuk phunuknai jeta o je Facebook ni page ni jeta link, Instagram ni link, bomo hai khe chwng nahanai. Abo to mane Baksa to rwngya wngwi tongmano, hinkhe aboni bagwi tamo khainai, haino hai teisa Chrome o chwng thangonai. Chrome o thamani yagulo hinkhe o jaga o nwng Instagram ni nwng link no naharnani ba wngkha Instagram ni jeta URL nwng naharnani bagwi tamo khainai, link no manani bagwi puila swkang nini kam hinkhe nwng Instagram o hap paikha de. Naidi, ang hapjak puila swkang, hinkhe ang teisa nokno phunukgani edit profile o thangwi nai, o jaga username hinwi nok nukha na, o username ni jeta bumung no omo hai khe copy khaiwi twlangdi. Twlang paimani yagulo hinkhe haino hai teisa nini Chrome browser o kiphil phaiphidi. Kiphil phaimani yagulo hinkhe nwng o jaga Instagram hinwi nai o jaga .com riwi o jaga slash ridi. Aboni yagulo hinkhe nwng jeta bumung copy khe tuya da, abono o jaga paste khe ridi. Hinkhe nwng arrow o click khe ridi. Hinkhe norok oro nugwi mankha nai ani John Debbarma hinwi phaikha. Tei o jaga @Sibakor Debbarma hinwi norok nukha na. Hinkhe tei o jaga ani jeta YouTube o je video damani a je video ni wngkorok nukha na, followers bwswk, following bwswk, koita post khlaijak kha, amorok norok nukha na. Hinkhe o je link saka tongya de, obono omo hai khe rwi nai copy khaidi. Copy khai paimani yagulo hinkhe nwng tam khainai nini kaisa note tongya de, jani jani mobile o to, jemon MI, Realme, Samsung, abo hai rogo obo note tongo. Hinkhe a note o thangwi nai nwng o jaga thangwi nai tam khainai nwng bono plus icon o click khainai nwng abono save khai toni obo hai khe ta. Hinkhe title nwng sini khe swi man jemon Instagram hinwi ang swi rikha. Hinkhe yagulo hinkhe teisa haino hai tam khainai chwng Facebook ni jeta URL ba link naharna bagwi tam khaigonai chwng haino hai naidi. Norokni jani jani Facebook page ba Facebook no open khaidi. Open khaimani yagulo hinkhe tam khainai nini profile o click khaidi. Profile o click khaimani yagulo hinkhe nini three dot o click khaidi. Three dot o click khaimani yagulo hinkhe o jaga joto tola o naidi your page link. Mane omo ani Facebook page ni link. Hinkhe oro Kokborok hinwi tag eko norok nukha na. Hinkhe omo link no copy khaidi. Copy khaimani yagulo hinkhe tam khainai haino hai teisa nini note o phai plus icon o thangwi yakanwi o jaga link no paste khai rwnai. Hinkhe je yang bad baki tongmani abono khe yango obo hai khe musi ridi. Hinkhe obo swi rigoni nwng Facebook page hinwi swi rigoni. Hinkhe haino hai chini tei kaisa kam hinkhe tamo chini jeta WhatsApp. Hinkhe WhatsApp o khe tam khainai eko o jaga no ang sakjing phai rikha obo hai khe nwng ma khlainai ta. Bujikha, hinkhe abo aphuru khe nwng nini a channel o thangwi nai oborokno copy khlai nini a add link o thangwi nwng a wngkha add khai ridi. Hinkhe kaino nini jeta channel ni about o thangwi nai boi naina thaka hinkhe nwng bai kwrwngnani ba nono kok swngnani ba nono samung nangjakha. Aboni bagwi hinkhe tam khainai boi o about o thangwi nai a je borok nono samung nangjago borok o jaga thangwi nai nwng bai khe borok kwrwnglai mano, jemon Instagram, Facebook tei WhatsApp twi ta. Ba nono kunu ekta company promotion phano khlaina naikha, aphuru khe borok nono kwrwngna bagwi about ni jeta link rijak tongmani, a link aboni bagwi belai kheno rwnani nango ta. Hinkhe norok saima kana, bomo hai khe jeta channel ni about o je link no omo hai khe add khlai ba show khlai ba add khlai. Hinkhe tongmung norok o video norokni bagwi useful wngwi tonga hinkhe like khlaina ta pokdi, tamni khe o video swlamnani bagwi belai kheno ang ma chai tongkha. Tei norok kwtal nai tongo hinkhe Kokborok Hindi Tech Entertainment YouTube channel o subscribe khlai rwnai bo ta pokdi. Tei notification no on khai tondi, tamni khe jephru ang video kwtal dao aphuru nwng dakti no nugwi manano. Tei amswkno haino hai norok bai next video malai phinai. Jotono hambai. Bye.